Lah lheueh tapeugah lagée nyoe droe hana neupatéh, hana neudeungoe, nyan hana urusan droeneuh lah. Nyan hana urusan droeneuh Teungku, nyan urusan lôn. Masalah syeuruga ngon neuraka nyan bék neuatô lé droeneuh, kon droeneuh Tuhan. Hana peue ba. Apui nyang ka geupeudeb lé Malik Zabaniyah, insya Allah seb keu droeneuh. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana rhoh lam ruangan Nabi. Nyoe kubahya udeb tanyoe. Keupada mak-mak lôn, keuluwarga-keuluwarga kamoe bandum, ayah-ayah, abang-abang. Batat-batat geutanyoe nyang bék neujak pré seumayang. Kareuna ureuëng hana seumayang, nyan hana lé rhoh dalam doa Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh geumeudoa keu geutanyoe. Di hadapan watée Nabi bermunajat dengan Allah. Watée Nabi malam Isra Mi'raj neupeugah haba dengan Allah, dikeue Allah Taala. Nyan dikeue tapeugah, artinya nyan bahasa bukan bahasa nyang tapakai meuteumpat. Takheun dikeue supaya lé geutanyoe ngat tatu'oh pahami. Tetapi makna jih adalah muwajahah. Di saat Rasulullah bermunajat dengan Allah secara langsung bak malam Isra Mi'raj, Nabi Muhammad sayang keu umat langsung ikeue Allah Taala ataupun langsung neumohon bak Allah tanpa perantara malaikat. Peue doa Nabi? Lheueh Allah Taala ucapkan rahmat dan sejahtera kepada Nabi Muhammad, langsung Nabi geutanyoe geusambot keumuliaan nyang neubri lé Allah kon keudroe geuh, keupada geutanyoe bandum. Peue neukheun lé Nabi? Neukheun lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi nyan. Nyan doa Nabi keu geutanyoe. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Percakapan malam nyan antara Nabi dengan Allah, dudoe geupeusah jeuet keu doa seumayang. Nyan doa seumayang kan? Nyan. Na nyang geujak teuôt, pat ilée na geukheun ata nyan. Nyan ban Jawa neuka. Ngi, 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 dang doa. Na kudeungoe-deungoe keu doa nyan, parah. Ka geumeungieng-ngieng nyan. Até tatanyong na doa nyan lam seumayang. Nyan keuh nyang hana kutupat lé. Ureuëng hana seumayang, hana lé rhoh lam doa nyoe beuh. Nabi neukheun, "Assalamu alaina." Ya Allah, bék keu lôn tok neupeuseulamat donya dan akhirat. Beurangkasoe mantong Nabi droeneuh, Rasul droeneuh. "Wa ala ibadillahis shalihin." Dan mandum hamba droeneuh yang mau berbuat kebajikan, yang meninggalkan kejahatan, mereka juga, ya Allah, aku mohon kepadamu pada ini malam, demi kemuliaan-Mu, demi kemuliaan yang Kau berikan kepadaku, wahai Allah, berikan keselamatan ini kepada hamba-hamba-Mu yang mau menolong agama-Mu, ya Allah, yang mau menjaga agama-Mu. Nyan keuh jeuet ureuëng hana seumayang hana lé geubaca doa nyoe. Ureuëng hana baca doa nyoe, geuceuen nan lé malaikat daripada catatan rahmat. Nyan bahaya ureuëng hana seumayang. Keu masalah lheueh tapeugah lagée nyoe droeneuh hana neupatéh, hana neudeungoe, nyan hana urusan droeneuh lah. Nyan hana urusan droeneuh Teungku, nyan urusan lôn. Masalah syeuruga ngon neuraka nyan bék neuatô lé droeneuh, kon droeneuh Tuhan. Hana peue ba. Apui nyang ka geupeudeb lé Malik Zabaniyah, insya Allah seb keu droeneuh. Bék tameudawa malam nyoe inoe, kon teumpat meudawa. Peue teuma lé geutanyoe nyang ka meumasalah that, pakon beungéh that keu Allah Taala? Di mana kejahatan, kesalahan yang telah Allah Taala lakukan kepadamu sehingga engkau melawan Allah siang dan malam? Teungoh uroe kiamat na syeuruga, Teungku. Meukiban cara tajak, Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu," jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. Ureuëng hana jak beuet muwék-wék hana geuteuho jak. Pakon hana geuteuho jak? Kareuna buet nyang geupeubuet meusapeue han item jeuet keu buet. Geupeubuet ibadat na, gobnyan menempuh jalan akhirat geupeugah keudroe geuh. Gobnyan sedang menempuh ridha Allah, tetapi perjalanan gobnyan salah, meunyoe bahasa Aceh geukheun salik buta. Kana tadeungoe-deungoe salik buta? Nyan salik buta nyan peue lé? Ureuëng nyang salah cara tamong syeuruga, nyan salik buta na nyan. Meunyoe tamong lam nuraka teuh jalan, "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Kamu mempertahankan kebodohan. Han tatem jak beuet, han tatem jak meurunoe iéleumé, barangkapat lah. Na majlis taklim tanyoe han tatem jak hom ka tapeulikot ju hana urusan hai kuah beuet hai lôn. Kon nyan tugaih ku ilôn. Kajak kah aju. Ureuëng nyang han tem jak beuet jeuet keu jahé. Ureuëng jahé berbuat kejahatan, al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Karena bangai nyang keujeuet jahat, artinya terjebak dalam dosa, dikarenakan tidak bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Pakon hana geuteupeue beda? Karena geuduek dalam donya. Peue urusan salah ngon beutôi inoe dalam dunia? Karena dunia ini Allah Ta'ala ciptakan dengan bermacam-macam kegelapan. Ad-dunya zulmun, wan nuru ilmun. Cahaya dunia hanyalah ilmu agama. Dasar dunia geupeuna lé Allah seupôt. Pat tateupeue seupôt donya? Aneuk miet ban lahé u donya, hana aneuk miet nyang hana klik. Inong agam aneuk miet iklik teusét lidah ban lahé. Pakon? Yoi, hana deuh sapeue. Meunan di tanyoe jameun talahé, ubé raya taklik. Pakon taklik? Kita takut dengan kegelapan. Mai di dalam pruet ma teuh hana taklik ka. Peungeuh di ngu. Na listrik otomatis. Ata geubri lé Allah nyang bèk tapeuhireuen droe teuh. Alam rahim nyan sama ngon alam kubu, lam kubu teutangieng phon seupôt. Tapi lheueh geuteubiet Mungkar Nangkir terjadi dua pilihan, antara terang dan gelap untuk selama-lamanya. Kalau kamu berhak mendapati nikmat Allah, maka di dalam kuburanmu akan ada cahaya. Kalau seandainya engkau tidak dimaafkan oleh Allah terhadap kesalahan yang telah engkau lakukan, maka persiapkan dirimu menuju dalam kegelapan yang ada dalam neraka.